Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 597. Aji laga povitro kitab puribole tu Nehemiah laga kitab, chapters 8 through 9. Nehemiah chapter 8. Ezra manu khan osor te niyom purise. Aru sob manu khan ekta manu nisina hui kene niche ke pani gate age rasta te joma kurise. Aru tai khan master Ezra ke koise, Moses laga utu niyom kitab anibole, je utu malik Israel ke koise. Aru pujari Ezra mota khan aru maiki khan duita laga bi mondoli osor te utu niyom anise. Aru tai khan sob osor te jun khan huni kene bujibo pare, 7 mahina laga poila din te, aru tai pani gate age thakia rasta te bichor para din laga adha tok tate para purise. Mota khan aru maiki khan osor te, aru tai khan osor te jun khan bujibo pare. Aru sob manu khan laga kan khan niyom laga utu kitab te rakhi kena asile. Aru master Ezra khuri laga ekta ucha jaga upor te khara hoise, je tai khan etu kam nimite banaise. Aru tai kinar te khara hoise, Mattithiah, aru Shema, aru Anaiah, aru Urijah, aru Hilkiah, aru Maaseiah. Tai laga daina hat te, aru tai laga baya hat te, Pedaiah, aru Mishael, aru Malchiah, aru Hashum, aru Hashbaddanah, Zechariah, aru Meshullam. Aru sob manu khan osor te Ezra utu kitab khulise, kile koile tai utu manu khan upor te asile. Aru tai jetia etu khulise, sob manu khan khara hoise. Aru Ezra utu malik ke asis kurise, utu dangor Ishwar ke. Aru sob manu khan jawab dise, "Amen, amen," nijor hat khan upor te uthai kene. Aru tai khan nijor matha khan niche kurise, aru nijor mukh khan mati te, mati ke chui kene utu malik ke puja kurise. Aru bi Jeshua aru Bani aru Sherebiah, Jamin, Akkub, Shabbethai, Hodijah, Maaseiah, Kelita, Azariah, Jozabad, Hanan, Pelaiah aru Levi jati khan manu khan ke utu niyom bujibo dise, aru manu khan nijor jaga te khara hoise. Enika pura tai khan Ishwar laga niyom laga kitab te thik pura kuri kui kena purise. Aru matlab dise, aru tai khan ke utu puria bujibo dise. Aru Nehemiah, jun utu Tirshatha ase, aru utu master pujari Ezra, aru utu Levi jati khan, jun khan manu khan ke hikai thake, sob manu khan ke koise, "Aji laga din apuni khan laga Ishwar utu malik osor te pobitro ase. Mon dukh nakoribi, kandia bi nakoribi." Kile koile sob manu khan kandise, tai khan jetia niyom laga utu kotha khan hunise. Etu piche tai tai khan ke koise, "Nijor rasta jabi, tel khabi aru mitha pani khabi. Aru tai khan ke bhag khan phatabi, jun nimite eku bi tiyari kuria nai. Kile koile aji laga din ami khan laga malik osor te pobitro ase. Apuni khan mon bia bi na lagibi. Kile koile utu malik laga khushi apuni khan laga takot ase." Enika pura Levi jati khan manu khan ke chup kurise, koise, "Apuni khan shanti rakhibi, kile koile etu din pobitro ase. Apuni khan mon dukh bi nahobi." Aru sob manu khan nijor rasta te jaise khabole, aru pani khabole, aru bhag khan phatabole, aru bishi khushi hobole. Kile koile tai khan utu kotha khan bujise, je tai khan ke hunaise. Ghor puja. Aru dusra din te eke logote joma hoise sob manu khan laga asol baba khan, pujari khan aru Levi jati khan master Ezra osor te, matlab niyom laga utu kotha khan bujibole. Aru tai khan utu niyom te likhi kena paise je utu malik Moses para koise, Israel laga bacha khan 7 mahina laga puja te phata ghor khan te thakibo. Aru tai khan nijor sob town khan te jankari dibo aru kobo, aru Jerusalem te kobo, "Pahar te jabi aru olive laga khuri khan anibi, aru pata thakia khuri khan, aru palm ghas laga khuri khan, Aro mosto ghas khan laga khuri khan, pata ghor khan banabole, jinika etu likhi kene ase. Etu para manu khan ulai kene jaise aro etu khan anise aro nijor nimite pata ghor khan banaise. Sob manu nijor ghor laga chana opor te aro taikhan laga veranda te aro Ishwar laga ghor laga veranda te aro pani gate laga rasta te aro Abraham laga gate laga rasta te aro taikhan laga pura mondoli jun khan dhuri kene lui ja desh pura wapas ahise, pata ghor khan banaise aro pata ghor khan niche buhise. Kele koile Nun laga chokra Joshua laga din khan pura utu din tok Israel laga bacha khan eneka kuria nai. Aro tate bishi khushi asile. Aro bi din piche din, puila din pura ses din tok, tai Ishwar laga niyom laga kitab ke purise. Aro taikhan utu puja 7 din rakhise. Aro 8 din laga din te pobitro joma hoise niyom hisab te. Nehemiah chapter 9. Manu khan nijor pap khan manise. Itya itu mahina laga 24 tarik te Israel laga bacha khan nakhai kene joma hoise aro pusta kapur khan lagai kene aro nijor opor te mati rakhi kene. Aro Israel laga bichon niche ke sob nachinia manu khan pura alag kurise aro khara hoise aro nijor pap khan manise aro taikhan baba laga galti khan. Aro taikhan nijor jaga te khara hoise aro utu din laga char bhag laga ek bhag homoi taikhan laga Ishwar utu Malik laga niyom laga kitab pura purise. Aro dusra char bhag laga ek bhag homoi taikhan pap manise aro taikhan laga Ishwar utu Malik ke puja kurise. Itu piche siri khan opor te khara hoise, Levi jati khan pura Jeshua aro Bani, Kadmiel, Shebaniah, Bani, Sherebiah, Bani aro Kenani. Aro taikhan laga Ishwar utu Malik osor te jor pura hala kuri kene kandise. Itu piche Levi jati khan Jeshua aro Kadmiel, Bani, Hashabniah, Sherebiah, Hodijah, Shebaniah aro Pethahiah koise, "Khara hobi aro apuni khan laga Ishwar utu Malik ke hodai aro hodai nimite asis kuribi. Aro apuni laga sonman thakia nam asis hobi, je sob asis aro nam ucha opor te dangor ase." Pap mania laga prarthana. Apuni, matlab, apuni ekla Malik ase. Apuni banaise swarg, swarg khan laga swarg, itu laga sob saman logote. Itu prithibi aro sob saman khan ji itu bhitor te ase, samundar khan aro sob ji tate ase. Aro apuni itu khan sob sa lua kure. Aro swarg laga sipoi khan apuni ke puja kure. Apuni ase utu Ishwar, utu Malik, jun Abraham ke bisarise aro taike Kaldia jati laga Ur pura ulai kene anise aro taike Abraham nam dise. Aro tai laga mon apuni osor te biswasi paise. Aro tai logote ekta khuta milaise utu jaga dibole Canaan jati khan laga, Hittite jati khan laga, Amor jati khan laga, aro Periz jati khan laga, aro Jebus jati khan laga, aro Girgash jati khan laga. Itu dibole ami koi ase tai laga bichon ke, aro apuni laga khuta khan pura kurise. Kile koile apuni hosa te ase. Aro Egypt te ami khan baba khan laga diktar saise, aro Lal Samundar kinar te taikhan laga kandia hunise. Aro Pharaoh opor te nisan khan aro asurit khan dikhaise, aro tai laga sob nogor khan opor te, aro tai jaga laga sob manu khan opor te. Kile koile apuni janise taikhan phutani kuri kene taikhan ke chulaise. Enika pura apuni nijor nimite ekta nam paise, jinika etu aji ase. Aro apuni taikhan osor te samundar bhag kurise. Etu pura taikhan samundar majo te sukha mati opor pura jaise. Aro taikhan ke diktar dia khan ke apuni niche khan te phelaise. Mosto pani khan te ekta pathor nishina. Etu opor te apuni taikhan ke din te ekta badal laga khuri pura lui jaise. Aro rati te jui laga ekta khuri pura taikhan laga rasta te ujala dibole ji jaga te taikhan jabo. Apuni niche Sinai pahar opor bi opor te bi ahise, aru taikhan logote swarg pura kotha koise, aru taikhan ke dise thik faisla khan aru hosa niyom khan, bhal jankari khan aru kotha khan, aru taikhan ke janibo dise apuni laga pobitro Sabbath, aru koise taikhan ke jankari khan, kanun khan aru niyom khan apuni laga nokor Moses laga hath pura, aru taikhan laga bhuk nimite taikhan ke swarg pura ruti dise, aru taikhan laga piyas nimite taikhan ke pathor pura pani ulai kene anise, aru taikhan ke kosom dise taikhan jai kene utu jaga lobo, ji jaga apuni taikhan ke dibo koi kene kosom khaise. Hoile bi taikhan aru ami khan baba khan phutani kurise, aru nijor kula khan dan kurise, aru apuni laga kotha khan manya nai, aru kotha manibole manya nai, apuni laga asurit khan ke bi bhabona kuria nai, ji apuni taikhan majo te kurise. Hoile bi nijor kula khan dan kurise, aru taikhan juchibole uthi kene nokor kam te wapas jabole ekta captain rakhise. Hoile bi apuni ase ekta Ishwar, tiyari ase maaf kuribole, morom kuria aru morom lagia. Deri pura khong hoi aru bishi morom kure, aru taikhan ke charia nai. Hoi, taikhan jetia guru bacha laga ekta murti banaise, aru koise, "Etu ase apuni laga Ishwar, jun apuni ke Egypt pura ulai kene anise," aru khong hobole laga kam khan kurise. Tetia bi apuni laga bishi morom khan nimite apuni taikhan ek sukha jungle te charia nai. Din te badal laga utu khuri taikhan pura hatia nai. Taikhan ke rasta dikhabole rati te jui laga khuri bi nohoi. Taikhan ke ujala dibole aru utu rasta ji rasta te taikhan jabo. Taikhan ke bujabole apuni dise, taikhan ke apuni laga bhal atma bi, aru rukhai dia nai apuni laga mana taikhan laga mukh pura, aru taikhan laga piyas nimite taikhan ke pani dise. Hoi, 40 sal apuni taikhan ke sukha jungle te palise. Etu pura taikhan laga eku bi komti hua nai. Taikhan laga kapur khan purana hua nai, aru taikhan laga theng khan phulia nai. Etu opor te apuni dise taikhan ke rajya khan aru desh khan, aru taikhan ke kinar tok bhag kurise. Etu pura taikhan loise Sihon laga jaga, aru Heshbon laga raja laga jaga, aru Bashan laga raja Og laga jaga. Taikhan laga bacha khan ke bi apuni swarg laga tara khan nishina bishi hobo dise, aru taikhan ke utu jaga te anise, ji jaga nimite apuni taikhan baba khan osor te kosom khaise, tetia taikhan jabo aru etu lobo. Etu pura utu bacha khan jaise aru utu jaga loise. Aru apuni utu jaga te thakia khan ke taikhan osor te harai dise. Utu Canaan jati khan ke aru taikhan ke dise, taikhan laga hath te, taikhan laga raja khan logote, aru utu jaga laga manu khan logote, tetia taikhan jinika khushi enika taikhan logote kuribo. Aru taikhan loise takot thakia town khan, aru ekta mosto jaga, aru paise saman khan, bhorta ghor khan, khundi kene thakia pani khua khan, aru olive bagan khan, aru bishi khuti thakia ghas khan, etu pura taikhan khaise, aru bhorta hoise, aru mosto hoise, aru apuni laga dangor bhal te niche ke khushi kurise. Enika hoile bi taikhan kotha namani asile, aru apuni ulta chuchibole uthise, aru apuni laga niyom taikhan laga piche phelaise, aru apuni laga prophet khan ke moraise, jun khan taikhan ulta kotha koise, taikhan ke apuni phine khurabo nimite, aru taikhan bishi khong hobole laga kam kurise. Etu nimite apuni taikhan ke taikhan laga dushman khan hath te dise, jun taikhan ke khong hobo dise. Aru taikhan laga diktar homoi te taikhan jetia apuni osor te kandise, apuni taikhan ke swarg pura hunise, aru apuni laga bishi morom khan hisab te apuni taikhan ke bachai dia khan dise, jun taikhan ke taikhan laga dushman khan laga hath pura bachaise. Hoile bi taikhan aram pa piche taikhan apuni osor te aru bi bia kurise. Etu nimite apuni taikhan ke taikhan laga dushman khan laga hath te charise. Etu pura taikhan cholaise taikhan opor te. Tetia bi, jetia taikhan wapas ahise, Aru apuni osor te kandise, apuni takhan ke swarg pura hunise. Aru bishi bar apuni takhan ke bachaise, apuni laga bishi morom khan hisab te. Aru takhan ulta khuta koise, titia apuni takhan ke aru bi apuni laga niyom te anibo. Titia bi takhan phutani kurise, aru apuni laga khuta khan mania nai. Hoile bi apuni laga faisla ulta pap kurise. Ji ekta manu kurise koile, tai itu ji itu te jinda thakibo. Aru gantha hataise aru nijor gula tan kurise aru hunia nai. Titia bi bishi sal apuni takhan ke maaf kurise aru takhan ulta khuta kurise apuni laga prophet khan bhitor te apuni laga atma pura. Titia bi takhan kana dia huise. Itu nimite apuni takhan ke utu jaga khan laga manu khan laga hat te dise. Enika hoile bi apuni laga dangor morom khan nimite apuni takhan ke pura khotom kuria nai, takhan ke charia bi nai. Kele koile apuni ekta morom kuria aru morom lagia Ishwar ase. Itu nimite itia ami khan laga Ishwar dangor takot thakia aru bhoi lagia Ishwar, jun rakhi khuta milai kene aru morom sob diktar ke apuni osor te chutu dikhibo nadibi. Ji ami khan opor te ahise, ami khan raja khan opor te, ami khan neta khan opor te, aru ami khan pujari khan opor te, aru ami khan prophet khan opor te, aru ami khan baba khan opor te, aru ami khan laga sob manu khan opor te, Assyria laga raja khan laga homoi pura itia tok. Hoile bi apuni itu khan sob ami khan opor te ani kene thik kurise. Kele koile apuni thik kurise, hoile bi ami khan bia kurise. Ami khan laga raja khan bi nohoi, ami khan laga neta khan, ami khan laga pujari khan, ami khan laga baba khan bi nohoi. Rakhise apuni laga niyom, apuni laga khuta khan, aru apuni laga koi dia khan bi mania nai. Ji apuni takhan ulta koise. Kele koile takhan laga desh te takhan apuni laga kam kuria nai, aru apuni laga dangor phal te ji apuni takhan ke dise, aru utu dangor aru mostu jaga te ji apuni takhan osor te dise. Takhan hatia bi nai, takhan laga bia kam khan pura. Sabi, aji ami khan nokor khan ase, aru utu jaga hoile ji apuni ami khan laga baba khan ke dise, itu laga kuti aru itu laga saman khabole, sabi, ami khan itu te nokor khan ase. Aru itu bishi saman khan ulai ase, utu raja khan nimite, jun khan ke apuni ami khan opor te rakhise, ami khan laga pap khan nimite. Takhan ami khan laga gao khan opor te bi julai ase, aru ami khan laga palia janwar khan opor te. Takhan laga khushi pura aru ami khan bishi diktar te ase. Manu khan mili kene ekta khuta milaise. Aru itu khan sob nimite ami khan thik pura ekta khuta milaise. Aru itu likhise, aru ami khan laga neta khan, Levi neta jati khan, aru pujari khan, itu te nijor nam likhise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.